Бұрылғат бұлдар республика қажады зәншіні ғыларым зәмбе балажат бар. Эфирді пиде тишкеріға. Республикана шар зағырвуниге миллион денге хушма ұқша денге келед. Она федерация бюджетінден дядарлаза Чуваш Тенри этнокультуру паркне дума уйырзабаны. Кунберге советская Чуваши қажат тәплін білдерет. Чевашин пушлыхе Михаил Игнатьев Каланадырых азынны укшана тепренезен этнокультуру башығынны Амазония комплексре шулереду забдерме яраща. Нухрадын пербайне теп хулан адыл жиранне шенетме узы куреш. Михаил Игнатьев республикари власть организембе Шубашкар ердючезене азынны укшаденге епле узы курныне палыртнешсене вғытраду забыныне шеріп азырғазады махушра. Хыбар хажат, Единая Россия партии Нумай Булмас Мускавра Иртне съездин Дежиновозене дешкерет. Плет перенде, шак асла форума Россия президенте Владимир Путин да хучанныча. Был партии жиндезене шаржива адаланма булышакан, тогда уйрым жиндзен пурнышне лайхладыган проект цене тепе хурза шлемедин зегалары. Владимир Путин халых Единая Россия партия шанныне балыртры. Малашни де шиндзен шоғышкымылне ильце туйза онланза шлезен, эбир пурдиварлыға да шиндерме пулдарат партиеры. Хыбар пілдеріне дұрық, сестра жекленя үйдізен пұрде партия программине екене. Чейші ветчізен варашақсен. Коммуналық ұжалық, нумай хватерлі жүрцене тепрен юзасы, шолзене шінедесе, тада сывлық сыхлаве. Дедіна Россия съестіне пәдімлетсе, Шубашкар ғулын пұшлығы, патшалық дүмене депутада сөйлен мадратына кандидат Леонид Черкесов хой жуғыш не білдерді. Хамыр ішре ебір ялана шинзен шуғышне сәнівезіне шуда үлеттір. Ялдыры ғызыне ешу башқара үйлер, қалықпа тіл бұлыза, канашлаза, өзен үйді өзіне татсаба мадыр жатпыр. Малашне де шақынашқал ергене тепе ғуру бар. Палақ бұру үйдівада тұруғақ татсаба раймын. Шавынбада Лени Черкесов қалашле, шинзен сымақне үлтіне, өзен үйді өзіне татсаба ма пұрумай зембеде ұзығырны, бюджет қалыпланы жоқшуда үйліне пиде пызық пілдерішлі. Шапла шлезен чынақта курумлы шидинізем дума болады. Ага шак кунзенде Шубашкар ғулынде және поликлинику үжелді. Садовый деген микрорайонда она тақшанақ кедейтшеш. Пәр жүртірақ аджабы-джаба ашлызен уйрымы вырнашны палақ күнда бұрнаған шаржер шамрық шемежен пиде меллі. Халихе поликлиникра пур специалиста шукха, анжақта шевых вағытрақ пулеш. Шене Шубашкарды сывылық сыхланын шене лехізене грани хажат вулаза білдімір. Кунда юнды маразене сыхлаган ядарла патруль шледикен. Тухтырзем кушса жүреген бригады вуниккемеш номерле шкулда булна. Чуваш республикин сывлых сыхлавын министр Алла Самойлова шаккун шене Шубашкарзым бетел бульджа. Взен эйді взене хуравлары. Грани хажат июлен вуниккемешінде министр ба тюрелини иртерет. Эйді взене телефон ба шитмель вишше вадар бірре Алла номер бе, вун бірзеге трем бушлаза вун вишсеке ченди жынаша. Культура еткерін шүрджезене юзама малашне услам жезене явыштарыш. Российская газета білдерне дұрық, юғынма бұшлана историлі шүрдзене херхтуғыр жылыға арендына барыш. Унашқалы зем республикара пуре саққыр. Тара иліні жын пуреде пәр денге гына дүлемедеві. Еплиха капла тілін резир. Услам же арендатырын шиде жыл ғуршынде шүрда хой жудебе елдах юзаза шенетмелле. Енденде пурнышламазан, кележеве парағышлашыде шүрда услам жыран қайалы адурца елеші. Район хажадзем шаржин нынешне яланах тулын жудадаша. Шендері жүлі Варнар районынде луч хужалық рейшидіні зімбе балаштарад. Вячеслав Ижелеев ерді жебу жарныбе күнда шул зерен пужы бірдаган лаптық сене жегірдеша. Сене технологи земалла елеша. Күжалағы пірремеш худ тәжалық кукурусты ақна. Унашқал жинзем пурджух ял хужалығы аптрамиға пәдімледет Варнар зен хажадзе. Пирин пурныш хажат, херлі жудай шкулінде врениген Краснодарда иртне Россия шайынзи спартаке адаран таврыны не білдерет. Пирин жамрық патриот зем Аллы Двада командыран иккен мүшвырын ежынны. Вынулды мүнжизі жылғы яшсем хайзен шар хадырленевне автомат сүтсе бұқса, пожал берзе, стройба ұтса, сиксе, чупса, турник шинде турдым зағдар цабаны. Ымырдыва дұқсаға етшен шандарны бегей, хайзен жен мінгеліне елдақ туыны візем. Тыван школ, район, республика десне тивішлі бей хүйділені. Сывлықлы бұлма, спортра шеден үзем дұма паллах, шене еші спортзалізем бұлны пызык пілдерішлі. Кажал ен хажат, кажал Комсомольской районынже игі спортзала тіпрен юзасыне білдерек. Район центрінде пірремі шкулда ішсем пүшланны дайынды.
Чебоксарские новости ширны дырых, деп хуларак жал пилик шкулын стадион не женедеш. Шубашкар бюджетінде шаган валле 9 миллион деньги пықсағуна. Адязен канубасы пле в лагере зенджевара, шане тренажер зем, вайлавам зем булеш. Шах и барба паэнгегларыма вишлетпір, тибер юлар, депредель булычень.